Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɩ woto ne yaa sũ-noog tɩ wob-rɛgr pagba tigma taaba n maan séminaire tɩ yaa rasmã yiibu, yɩ le 27 ne 28, tɩ b kell n kõora noora tɩ tõnd zẽkd karga n tʋ na n paam nafa nins sẽn zĩnd beene. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aywa, d pẽga Wẽnnaam, Wẽnnaam pẽka loogr poore, d kota pʋʋsg la tɩlg n kõ tɩ nabiyaam wagl. Wẽnnaam pʋʋsã n tɩlga ne a zak rãmba la a soahabse la ned woo ned sẽn dɩk bãmb vũunã. Aywa, sɩda séminaire yaa a tãab soab la wotone Wẽnnaam sakra loogr poore, la tõnd me wa n dɩk yam la ning n na n maan séminaire yaa n na yɩ tɩ d mabi-pʋgsã sẽn be zagsẽ wã n ka yit wala korengã la b yaoola ka mi dĩinã yɛla ne la tõnd me rɩk yam tagsgo tɩ d sã n maan wala séminaire wotone tɩ d mabi-pʋgs ne sẽn deng n yiibã sã n yi n maan wala alkur'an korengo la b karem wala tawhid dãmba na n mikame tɩ na n yɩ pidsg la ne neb nins sẽn be b zagsã pʋsã tɩ bãmb me wa yɩ n tõog n bãng Wẽnnaam dĩinã yɛla tɩ yɩ sõgendgo tɩ beelame tɩ al ummu madrasa tɩ ma yaa bõe a yaa karen-saamba mikame tɩ ma rãmbã sã n tõog n yi karen-bogdã pʋse bãmb me tõog n bãng Wẽnnaam n yeele Wẽnnaam tɩ n tʋm salallahu alaihi wasallam n saglga bãmb me sã n dɩk b na n talla yĩ n wub b koamba zagsã pʋse tɩ mik tɩ na n yɩ bõe na yɩ dĩinã menga zẽkre Wẽnnaam sak loogr poore yaa yẽla sabab tɩ tõnd dɩk yam n na n maan séminaire dãmbã Wẽnnaam sakr poore na yɩ tɩ bɩ yɩ dĩinã sõgendgo yɩ dĩinã na kẽng taoore sabab yĩng la tõnd me yik n maan séminaire dãmbã wotoonrã. Aywa, séminaire n maan woto wa tõnd n yã nafa la ninga pʋgẽ wã d mikame t'a yaa sababo n vẽnegd pagba tɩ b paamda nafa wʋsgo a pʋgẽ wã ne n tũud wala be waazu rãmba n tũud ne waazu rãmbã d sẽn paam moeem wʋsgo n ya wala rapa la d paam moeem n leb ya wala pagba tɩ b na n wa sõs nebã n wilg wala bãngrã baoobo fo n na n maan to-to la ning n paam bãngre bãngrã baoob sor ning fo n na n dɩk n paama t'a tar nafa ne fo woto fãa gilli a yaa nafa sẽn wa n wilg wala karen-bogdã rãmba tɩ karen-bogd fãa yaa la yaa karen-bogd wʋsgo la n wa n tigim ka n na n kelga donc karen-bog fãa me karen-biis me n wa zĩnd n kelga bãmb me mi Wẽnnaam sakr poore b na n tog organise b karen-bogdã tɩ karen-boka tõog n meebo Wẽnnaam sakr loogr poore n leb n paama wala raopẽ wã me tɩ b leb n wa sõs nedo na n tũ wala be wubra yelle tɩ yeelame tɩ be kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihim tɩ meng tɩ be ned fãa ya gũuda fo me n gũud bũmb la ninga b na n sok-f la alkiyom daare donc wilame tɩ pagba me n yit woto wã b bãngrã b koamba bãmb me sẽn na n wub wub to-to la ninga n wub ne bõe dĩinã wubrã Wẽnnaam sakr loogr poore donc séminaire nafa wa yɩ wʋsgo tɩ tõnd pa tɩ n sõdga nafa meng n sa kɔa wallay yɩ neemã wʋsg d sũur noomã ne Wẽnde d pʋʋsd la Wẽnnaam bark wʋsgo la leb n pʋʋs neb la nins sẽn yɩ sababo n teen tõndo tɩ tʋʋmdã kẽngd wotone tɩ d mim tɩ tõnd yaa pagba pagb me ka tare b pa tar pãng n tõe n tʋm tʋʋm kãense mikame tɩ yaa bõe yaa raop n be taoore n yãag tõndo la séminaire sẽn kẽnge hal n na n taa tãab soab woto hal tɩ yaa neemã kẽnga la séminaire pʋgẽ woto me hakɩka d pẽgda Wẽnnaam d na n pa yãnd problème rãmb sẽn bɩ a pʋgẽ wa pagba n tigim taab na n ta wala pagb ka tɛgse tɩ yaa wala mo yõsd be b sʋka ayo tõnd na n pa yãnde yaa nong taab tʋʋm bala b gada taaba b tʋmdame hal b sũurã noomame wala tɩ tõnd me sũyã noome tɩ tõnd me pẽgd Wẽnnaam la d mim tɩ bũmb la ning wã n kɩt tɩ pagb tɩ n wa tigim taab woto n tʋme yaa dĩinã yɛla b sẽn fasemde tɩ b fasma Wẽnnaam sẽn sagla Wẽnnaam tɩ tʋʋm sẽn sagla yẽnda la b n tõog n nong taaba tɩ yaa Wẽnnaam yĩng nonglem yaa Wẽnnaam tɩ tʋʋmã nonglem yaa b dĩinã nonglem tɩ b sẽn nong taaba n na n gat taab n teel Wẽnnaam dĩinã aywa beeme d tara tõk n neba bala karen-saam dãmb wʋsgo tar tõk n ne taaba tɩ tõnd me kõb la tõkre b wʋsg meng bee kaane neb karen-biisã fãa gilli tɩ bãmb me wa n sɩɩbda séminaire tɩ Wẽnnaam sakr poore bãmb me tagsdame tɩ Wẽnd sã sake bãmb me na n maana nidg pãnga wã maan tʋʋmdã buudu inchallah. Dẽn tõnd me waame n naag taaba ned karen-saam dãmbã mam yɩ daar n kaan n meng karen-biiga tɩ wilgdẽ tɩ d karen-saam dãmbã yiibã woto wã meng yɩ tõnd karen-saam dãmba Wẽnnaam sõngrã poore. Tɩ Wẽnnaam maana neemã tɩ tõnd ket n be ne taaba, inchallah. Bãngrã me nafa ne tõndo tɩ tõnd kell n nafda, tɩ nafrã meng yaa sabab mosã tɩ tõnd paam taab n naag taab mosã, tɩ tʋʋmdã pãng ket n debd taoor bala, ket n paam pãng n teesde, tɩ le wa yɛs ka rũndã yaa sẽn yaa tõnd karen-boka n le ket n sõgene tɩ yaa Wẽnnaam dĩinã na kẽng taoor Wẽnnaam sakr poore. Aywa, rɩl d ka paam n pẽg Wẽnnaam yẽ la ket yaa sẽn na n sɩfe tõnd mensã menga sẽn yaa to-to Wẽnnaam sakr poore. Rẽnd, alhamdulillahi rabbil alamin, tõnd pẽgda Wẽnnaam wʋsgo, inchallah. Yẽ loogr poore d kota pʋʋsg la tɩlgre n kõ tɩ nabiyaam wagl la Wẽnna pʋʋsa la a tɩlga ne zak rãmb la sahabse. Rẽnd rũndã wã tõnd sẽn yɛs ka woto wã, tõnd sũur noomame ne bũmb le ning Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõ tõnd sẽn yaa neemã tɩ boond tɩ bõe séminaire, tɩ yaa lislaam pʋgse la lislaam rapa n segd taaba, tɩ yaa Wẽnnaam dĩinã zẽkre la bãmb me segd taaba n na n maan wãna n zẽk n taase tɩ kelgd b me kelge bãmb me tall n nafe. Rẽnd tõnd sũurã sẽn noom moodã ninga wilgame tɩ sɩngrã yaa yɩ bõe zaame samedi wala sɩng yã n na n bas rũndã zaabrã sẽn yaa dimanche. Donc sɩng ne zaam n yibeoog n tãag woto, tõnd ka yã sẽn sek togsgo rɩllame tɩ yaa sũ-noog bala togsgo, tõnd ka yã sẽn yaa zẽngre n sek n na n yeelame tɩ yaa woto, yaa sũ-noog wo sũ-noog bala, tɩ wala tõnd sẽn maan bõe programme dãmbã, tõnd yãame tɩ b fãa gill waame, ned fãa waame n wa maana bõe a muhadara wã sã tɩ yɩ neemã, sã tɩ pagba fãa, tõnd fãa nafame, pagba nafame sẽn kelga fãa gill kelgame n tʋg n sa la fãa gilli yɩ sõma, yɩ neemã Wẽnnaam sakr poore t'a sũ-noogã pa bũmb sẽn tõe n bilg n sa. Tɩ inchallah tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan wãna kɩt tɩ tõnd sẽn wʋm bũmb ning b wa n taas tõndã bɩ d yɩ wʋmdba la d yɩ tũudbã pʋgẽ, la d kot Wẽnnaam tɩ neb la ninsba sẽn yaa karen-bʋgda a taaba la b karen-biisã, b yã b karen-sãmdame la b karen-biisi, bãmb me b yɩ neb nins b yaa wʋmdba la b yɩ tũudba la b leb n le rɩk vũun kãngã yɛsa Wẽnnaam sõngrã poore, bãmb me tʋg n mams mamse tɩ tõnd meng zoe ne vũun la ninga tõnd sẽn sɩng tʋʋmdã pʋgẽ, neb sẽn sɩd rɩkd vũunã tɩ bil-bilf la sɩngda pa tõe n sɩng bedre wala séminaire woto ka bũmb tɩ tõnd yik n maana vugr yell ye, yaa bilf-bilf la maanda. Tõnd tigma pagba n yaa karen-saam pʋgsã sẽn be bõe saka tẽmsã yam yam woto n zems kam bõe wob regre tãngẽ sato wã markusi n zems, tõnd tigsd-b lame tɩ tõnd sõsd ne taaba tɩ fãa yaa sẽn kẽnd ne tʋʋm bãmba buudã yĩnga. Wẽnnaam sõngame tõnd sẽn tigmd taaba wʋsg fãa na ra karemda woto, karengã pa yikd ye, karengã ka kẽng taoor ye, la fãa yaa bõe yaa n ka paam taaba, a paama taaba mosã la n kɩt yaa woto la tõnd sɩng t'a paoongã tɛka mikame tɩ yaa sõma wala tõnd n da moond n togsdẽ tɩ Wẽnnaam sõngr poore d karen-saam pʋgsa yiib sẽn na n yi karen-saam dãmbã pʋga n na n maan wãna n dat b wa kaagb daare sɩngda ne kaagr woto tɩ wa seka tõe n maana séminaire yãmb dɩl la b sɩngẽ tɩ bao neda tɩ b wa sõs ne karen-biisã bilf-bilf woto poorẽ tɩ b le wa bao tɩ b tɩ bao karen-saambã zagla tɩ b wa sõs ne karen-biisã. Ayo, sãn tar woto sã wa na n ta tãab n naase wat n lebga wa tɩ d organise n maan t'a pãngã yɩɩga woto, rẽ n kɩtame tɩ tõnd me sẽn tigimsda sɩd yaa bũmb sẽn tar yõod wʋsgo tɩ tõnd ne a vũun dãmbã tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd fãa gilla laafɩ la yõor woglem la a paasd bãngr n paasd nidg pãnga tɩ tõnd me kẽ a pʋgẽ Wẽnnaam sakr poore n duumã pʋgẽ ne laafɩ la sũ-noogo, tɩ Wẽnnaam kõdo yel-sõm ning sẽn bɛɛbe wa n wa tɛg n kõ zĩ ninga d sẽn dat sẽn yaa bedre tɩ yaa yɛla yaa jannatul firdausa arzãna yĩngr yĩngrã koa. Dẽn tõnd yẽ poorẽ tõnd ka tar tõnd sẽn na n yelga tõnd pʋʋsda bõe, tõnd pʋʋsda zãmsgã fãa gill kɛpɩ pipi, tõnd pʋʋsda karen-saam dãmbã sẽn yaa karen-saam rapa la karen-saam dãmb sẽn yaa karen-saam pʋgs hal depuis zaam yibeoogã n na n tãag woto la rap la ninsba sẽn yalsb ne tõnd tʋʋmã tɩ d mim tɩ sã n yɛ tɩ yõgenego wa tɩ ma-bi-pɔk sẽn da togsdã ka tõe n yõgend pagb yen yen ye, yaa rap n na n be sʋka tɩ bãmb me teed tõndo Wẽnnaam sõngr poore tɩ tʋʋmã fãa kẽngd wa sẽn segda, tõnd pa tõe n pʋʋsb n sa ye, tõnd basame tɩ soaba Wẽnnaam yaoba yaood sẽn yaa yao neere Wẽnnaam sakr poore, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd zems n taare ned sɩdb rãmba la d paasd zems n taare la tʋʋmã meng yõgeneg ne taaba ne tʋmd n taasa yaa tõnd me sɩdb rãmbã tũud n taase la b karensa rãmba la d koamba la d yaopa sẽn yaa d tãpa n wa n lagm n naas naas taaba tɩ d naas taab kaane tɩ tʋʋmdã wa tɩg n yõgeneg sõma n wa tʋg n baas ne neerã. Rẽnd tõnd pa tõe n gom n sa d na n teka woto tɩ d ma bi-pʋgsa taabã sẽn keta bãmb me na n dɩkame sẽn keta n baase Wẽnnaam sakr poore, inchallah. Tõnd koeesa yaa tõnd na n pʋʋs bõe pipi na n deng pʋʋsd ba yõkdga a maan nid pãng ne tõndo n tee tõnd tɩ tʋmdã wa tõog n sɩd sɩnge wa tɩ baas rũndã zaabrã. Donc d pʋʋs n bee ne hal kẽeng-kẽengo, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam barka la barka nugensã fãa gilli la Wẽnnaam paas ledse bũmb ninga sẽn yãk n naf tõndã la tɩ tigimd Jannatul Firdausa, inchallah. La d pʋʋs zãma wo zãma fãa gill sẽn wa kaane. La d pʋʋse rap ninsã sẽn n yãnes ne tʋʋmdã yõgenega hal depuis ra bɩtẽ tɩ b be ka ne n bas b tʋʋma, bas b zoeese n na wa yãs n sõng tõndo hal da bɩtẽ n ket kaan woto tɩ tʋʋmdã ket n be tʋʋmdã zuga kotame tɩ b sẽn bas bũn ninga n wa tʋm dĩinã tʋʋmd woto wã kotame tɩ Wẽnnaam delse n maan bark beene ne Wẽnnaam maan b fãa yillã segl sõngo la Wẽnna paas b yẽegre tʋʋmdã organisga pʋga. Tõnd sã sɩda séminaire organisga woto, a yõoda pa tõe n tol n sɩf n sa ye, a yõoda yaa kẽeng wʋsgo, a yõoda a tara vũun sẽn yaa vũun kãsenga tɩ bõe sã na n ges tek séminaire dãmbã sẽn maan n tong woto wã, tekr kẽenga n sɩd paas séminaire pʋga ne pagba sẽn paam vẽenemã b dĩinã wɛɛngẽ wã tɩ kot tɩ Wẽnnaam da bakdo ne tʋʋm kãngã tɩ Wẽnnaam duum ne tʋʋmdã wa tɩ baasd ne tʋʋmdã tɩ tʋʋmdã yɩ sababo n de fãn alkiyom daare kotame tɩ Wẽnnaam ilgd a nia rãmbã t'a yɩ Wẽnnaam yĩng tʋʋma tɩ paam pʋɩɩre sẽn yaa pʋɩ-bed Wẽnnaam nengẽ tɩ tʋʋm yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋmde la Wẽnnaam data Wẽnnaam yegd fãa gill a nia rãmbã Wẽnnaam maand fãa gill segl sõngo Wẽnnaam maand fãa gill barka Wẽnnaam tɩ tigimd Jannatul Firdausa pʋga, inchallah. Hakika tõnd ma rãmba lame kẽemda malɛka goamã fãa gilli tõnd tar gom sẽn na n paase yaa bark pʋʋsg bala la tõnd na n pʋʋs zãma wã fãa zãnga la ned woo sẽn dɩka nug bũmb ning tʋʋmdã pʋgẽ la ning sẽn maana a nia wã me la a pa tõoge Wẽnna pʋɩ fãa gill yel-sõmde la tõnd ket n tara kosg n na n taas nebã lislaambã ned woo sẽn wa n bɩ a ween vɩɩsã naasã fãa gilli n tara sõngr n tõe n sõng yel bãmba buudã bɩ b maan nidg pãng sõngre tɩ wala tʋʋmdã rata sõngre pa tõnd sãn da paam sõngr menga bɛrmã tɩ n yɩɩga wotone donc ya tʋʋmdã a rata sõngre tõe me n dat n maan tɩ bere la fo me pãngã tɛk bala la tõnd na n maane le paasd bɛ tõnd na n le kẽ be n pʋʋs rapa n yaa sẽn sõg ne tõnd tʋʋmdã pʋgẽ wa rasmã yiibã fãa gilla Wẽnna yaob fãa gill yel-sõmde tõnd ka tar goamã wʋsg koa kam kiba tɩ b bas yɩla ne Wẽnde donc tõnd basa nebã fãa gilli ne Wẽnde tɩ Wẽnna yaoob yel-sõmde. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.